Parlamentu Nasionál apresia estudante timoroan na'in-neen ne'ebé susesu hafoin partisipa iha kompetisaun Eleven ASEAN Plus Three Junior Science Odyssey, no konsege lori medalla mai Timor-Leste, husu ba Ministériu Edukasaun atu nafatin investe laboratóriu iha eskola sira. Bankada CNRT deputada Angelina Maria Corvelo hato'o apresiasaun ne'e liuhusi Parlamentu Nasionál segunda-feira ne'e, relasiona ho partisipasaun estudante ensinu báziku terseiru siklu iha eventu internasionál The Eleven ASEAN Plus Three Junior Science Odyssey, ne'ebé realiza durante loron lima, husi loron 6 to'o loron 10 fulan Jullu ne'e iha nasaun Filipina. Estudante na'in-neen ne'e konsege hatudu prestasaun aas no hamorin ona Timor nia naran iha palku mundiál hodi konkista vitória no lori medalla mai Timor-Leste. Iha kompetisaun internasionál ne'e, foka liu kona-ba importánsia asaun klimátika globál, nesesidade atu promove inovasaun ne'ebé responsavel, hodi asegura futuru sustentável, ho baze avaliasaun prinsipál hanesan teste teóriku, teste prátiku laboratóriu, kompetisaun inovasaun grupu no aprezentasaun projetu sientífiku. Nune'e mós partisipa iha kompetisaun painel ho tema Joven Nu'udar Ajente Mudansa no atividade interkámbiu kulturál. No tuir observasaun ekipa júri husi Timor-Leste, hatudu katak la'ós de'it koñesimentu sientífiku, maibé mós hanoin krítiku no kriatividade, dixiplina no kompromisu forte, kontribui ba solusaun dezafiu globál. Portantu, joven timoroan sira iha kapasidade no poténsia atu sai líder sientífiku iha futuru, no susesu ida-ne'e sai referénsia, nune'e rekomenda ba Ministériu Edukasaun atu investe maka'as iha futuru, hadi'a kualidade laboratóriu iha eskola sira, apoiu harii klube iha munisípiu hotu, no kria kompetisaun barak liután ba estudante sira. Na'in-neen ba dala rua iha tinan ne'e duni, hamorin Timor-Leste nia naran iha mundu sientífika. Iha partisipasaun ba kompetisaun Eleven ASEAN Plus Three Junior Science Odyssey, ekipa estudante ensinu báziku na'in-neen ne'ebé reprezenta Timor-Leste konsege lori fila mai Timor-Leste prestasaun aas, medalla ouru ida, medalla prata tolu, medalla bronze rua, no prémiu espesiál lima. Kompetisaun internasionál ba joven sientista sira-ne'e hala'o ho susesu iha Pampanga, Repúblika Filipina durante loron lima iha fulan Jullu ne'e. ASEAN Plus Three Junior Science Odyssey rekoñesidu hanesan kompetisaun sientífiku joven ne'ebé prestíjiu iha rejiaun Ázia Sudeste no Ázia Leste ne'ebé partisipa husi nasaun 10 membru ASEAN nian. Ekipa ofisiál ne'ebé hamorin Timor-Leste iha palku rejionál kompostu husi Eskola Baze Sentrál neen iha munisípiu Dili, akompaña husi profesores na'in-rua. Kompetisaun foka ba importánsia asaun klimátika globál no nesesidade atu promove inovasaun ne'ebé responsavel hodi asegura futuru sustentável. Ho baze avaliasaun prinsipál haat, teste teóriku, teste prátiku laboratóriu, kompetisaun inovasaun grupu, aprezentasaun projetu sientífiku. Aleinde kompetisaun, estudante sira mós partisipa iha diskusaun painel ho tema Joven Nu'udar Ajente Mudansa no atividade interkámbiu kulturál. Tuir observasaun husi komisaun juís nian, ekipa Timor-Leste hatudu la'ós de'it koñesimentu sientífiku, maibé mós hanoin krítiku, kriatividade, dixiplina no kompromisu forte atu kontribui ba solusaun ba dezafiu globál. Prestasaun istóriku ne'e prova ho faktu katak bainhira fó oportunidade ne'ebé hanesan, treinamentu ne'ebé kualidade no apoiu ne'ebé kontínuu, joven timoroan sira iha kapasidade no poténsia atu sai líder sientífiku iha futuru. Susesu ne'e sai referénsia, tanba ne'e rekomenda ba Ministériu katak prinsipál ba polítika ministériu nian iha futuru atu kontinua investe maka'as, hadi'a kualidade laboratóriu iha eskola sira, apoiu harii klube sientífiku iha munisípiu hotu no fó dalan ba kompetisaun barak liután ba estudante sira. Ho susesu ne'e, Timor-Leste la'ós de'it lori fila medalla, maibé lori esperiénsia, koñesimentu foun, abilidade foun no rede kooperasaun ho joven sira iha nivel rejiaun Sudeste Aziátiku. Portantu, totál estudante na'in-neen ne'ebé bá partisipa eventu internasionál ne'e mai husi Eskola Ensinu Báziku neen iha Dili laran, kompostu husi Koléjiu São Paulo, EBC Bidau Akadiru 1, 30 de Agosto, EBC São Pedro, São José, ne'ebé sei esperansa ba pátria, husi sira-nia partisipasaun iha eventu ne'e, konsege hetan rezultadu di'ak, no konkista sira hanesan medalla ouru, prata no medalla bronze. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.